Le nid que j'avais mis l'autre fois sur YouTube de la tourterelle, je l'ai trouvé détruit. Il est détruit, bon, il était tombé, je l'ai jeté. Il n'y avait que deux œufs, il y a une qui a disparu, je ne sais pas, je ne la trouve pas. J'ai fouillé le jardin maintenant, j'ai rien trouvé. Mais c'est parce que je pensais que les œufs n'avaient pas éclos. Bon, et il n'y a pas la maman qui est venue, les tourtereaux, les tourterelles ne sont pas venues. Mais là, j'étais en train de fouiller tout simple. Je suis en train de regarder juste mes plantes. Et tout d'un coup, paf, je vois ce bébé-là. Il y a un seul, le voilà. Un bébé tourtereau. Il était là. Heureusement que j'étais en train de fouiller. Si j'avais pas fouillé, paf, c'était foutu, il serait mort. Bon là, comme je me connais très bien en oiseaux et en animaux, je vais l'élever, je vais prendre soin et on va voir la vidéo suivante. كنت عم بقول بالعربي بالعربي هلا بدي احكي انه العش اللي حطيت عش اليمام اللي كانت هون على هيدي البلانت لقيتها واقعه مضروبه هلا هون انه ما بعرف مين بعتقد الاميه وقعتها او شيء كانوا بايتين فتشت الجنينه ما لقيت هلا فتشت ما لقيت لا عصفور لا البيض انا قلت بيكونوا كسروا البيض وفلوا والام ما اجت كل النهار بس انا عم قبل ما هيني نازل على بيروت هلا انا بجنوب لبنان لانه جيت مدري شو عم بعمل هون على هيدي فجأة بلاقي هون شو اليمامة هيا لو ما فتشت الا نصيب الا نصيب لو ما فتشت اكيد كانت ماتت. هلا انا بعرف كتير منيح بالعصافير وبالبلانتات وبالحيوانات. هلا حربيها، مش اول مرة بربي عصافير، كل عمري من انا وصغير بربي عصافير، فهلا بدي اعتني فيها إلا حظ تعيش. حياخدها معي على بيروت. لا فتشت ما لقيت، فتشت حتى بالجنينة، حتى هون حتى فتشت ما في. هلا هلا بدي اخدها معي واعتني فيها ومنكفي الفيديو، من برجع افرجيكم فيديوهات تانية لإلها انا عم تعميها وهيك.